Bapak Ibu seluruh Nusantara, guru hebat Nusantara. Meskipun kita sekarang masa dalam pandemi COVID-19 yang melanda dunia, mudah-mudahan kita doakan cepat berlalu. Kita tetap beraktivitas juga. Kali ini kita pada edisi ke-11 dari Selasa SOS ya, yang mungkin dibawakan oleh buah kami. Mungkin biodatanya nanti akan dibacakan oleh moderator kita, Bapak Eka Yuda Ardianto, Hendra Suheri dari SMK N2 Barat. Kita mungkin oleh Bapak Ardianto juga ada Bu Eka dari Aceh. Mungkin pada Bapak Eka untuk memandu acara. Silakan. Ya, terima kasih Pak Hendra Suheri dari Sumatera Barat. Selanjutnya izinkan saya sudah dikenalkan oleh Pak Hendra Suheri. Nama saya Eka Yuda Ardianto. Di sini saya sebagai moderator pada kegiatan seminar online Selasaan ini, dan sebenarnya ini kami ditemani oleh Bu Rafika Awaliyatun dari SMA 15 Takengon Aceh. Ya, terima kasih pada Bapak Ibu semua yang sudah hadir pada malam hari ini. Malam ini adalah malam yang spesial karena kita kedatangan pembicara dari luar negeri, dari Malaysia. Beliau adalah Cikgu Goh Kok Ming dari SJKC Ceiseng 2 Malaysia. Beliau juga sebagai guru inspirasi negeri Perak dari Malaysia. Nanti lebih jelasnya beliau yang akan menyampaikan sendiri tentang biodata beliau. Ya, sebelumnya saya mengundang Cikgu karena beliau sangat aktif di teknologi pendidikan, khususnya banyak sekali aplikasi yang beliau kuasai untuk pembelajaran jarak jauh, ya. Yang mana pembelajaran jarak jauh ini sangat cocok kita terapkan ketika dunia mengalami masa pandemi COVID-19. Ya, tidak perlu berlama-lama, kita serahkan waktu sepenuhnya kepada Cikgu Goh Kok Ming untuk menyampaikan materi pada malam hari ini dengan judul aplikasi Banci, ya. Ini bukan kunci atau bacanya Banci dalam pembelajaran jarak jauh di masa pandemi COVID-19. Baik, kepada Cikgu bisa mengaktifkan mikrofonnya. Nanti apabila Bapak Ibu ingin bertanya, silahkan raise hand, ya, angkat tangan atau di kolom chat, ya. Jadi kami akan memberikan kesempatan Bapak Ibu untuk bertanya setelah penyampaian materi dari Cikgu selesai. Cikgu, dengar suara saya, Cikgu? Iya, dengar. Ya, bisa di share screen dulu, Cikgu. Boleh. Ya. Okey. Ada sound echo sikit. Alright. Tak ada, Cikgu. Okey, ya. Ada sound echo. Ya, cukup jelas. Okey, baik. Sekejap. Okey, selamat sejahtera dan selamat malam. Saya ucapkan dari Malaysia. Saya Cikgu Goh. Okey, minta maaf saya tak boleh buka webcam saya sebab webcam built-in telah pun rosak sewaktu penutupan sekolah terlalu banyak guna webcam. Alright. Okey, terima kasih kepada Encik Ika yang sudi memberi peluang dan luang kepada saya. Okey, agar hari ini kita dapat berkumpul sama-sama dengan mengkongsi tentang banci. Okey, seperti yang dikatakan oleh Encik Eka, ini bukan bunci ataupun apa benda lain, ini adalah banci. Mula-mula saya pun silap eja
Sebab benda baru kan. Okey, tanpa membazirkan masa, saya ingin saya perkenalkan diri saya secara ringkas. Okey. Nama saya Cikgu Go. You boleh panggil saya Go saja. Okey. Dari Malaysia. Merupakan seorang cikgu skora rendah yang mengajar matematik. Okey, sewaktu penutupan sekolah di Malaysia selama hampir 3 bulan, dan sekarang dah buka sekolah. Bila dalam waktu penutupan tu memang penuh dengan cabaran, saya yakin dan percaya cikgu-cikgu atau pendidik-pendidik di Indonesia juga menghadapi situasi yang sama. Okey. Secara gambaran keseluruhan, sekolah saya merupakan sekolah yang kurang murid dan hanya mempunyai 24 orang satu sekolah, yang boleh katalah kurang sangat. Okey, lepas tu kita pun terdiri daripada pelbagai kaum, ada murid Cina, murid Melayu, murid India dan murid orang asli. Okey. Jadi bila saya diperkenalkan dengan aplikasi Banci, saya rasa dia agak sesuai apabila saya boleh kongsikan benda dengan murid-murid saya melalui WhatsApp dan Telegram. Sebab di kawasan murid saya mempunyai internet connection yang sangat rendah, dia low bandwidth. Jadi WhatsApp dan Telegram kalau boleh masuk dengan message, masuk dengan link, memang cukup bersyukur. Okay. So, tanpa membazirkan masa, saya akan tunjuk sedikit jam mana kita boleh dapatkan Banci. Okay, Banci secara jujurnya saya pun diperkenalkan pada awal tahun ini. Lepas tu, saya rasa dia sangat, dan sejak kebelakangan ini Banci dipromosikan, diketengahkan. Okey. So, Banci kita bolehlah seperti biasa saya akan tunjuk bagaimana kita dah login dan sebagainya, dan akan disusuri, diikuti dengan contoh-contoh saya kongsikan macam mana kita boleh gunakan dalam proses pengajaran dan pembelajaran bersama dengan murid, bersama dengan pelajar, sama ada skora rendah, skora menengah ataupun pelajar universiti. Okey. Jadi bila kita type di Banci ni, dia akan keluar satu paparan Banci create, present dan share macam tu. Bila kita create, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, dalam Banci ini kita boleh create satu akaun yang percuma. Manakala bila kita akaun yang percuma, sudah tentu, sekejap saya nak hit dengan ini dulu. Untuk akaun yang percuma, sudah tentu kita akan dilimitkan dengan menggunakan sesuatu. Contohnya, dia akan berikan kita guna 2 saja, iaitu boleh ditambah di sini 1, 2. Bila kita create more than 3, lebih daripada 3, dia akan minta kita upgrade. Maksudnya kita nak bayar. Tapi saya guna yang versi percuma saja sebab saya tak mahu bayar. Okey. So, ini merupakan satu paparan. Cikgu-cikgu ataupun tuan-tuan dan puan-puan boleh create, boleh hasilkan satu akaun Banci ini dengan menggunakan ID Google ataupun Gmail anda saja. Right? Ini merupakan paparan, saya tunjuk secara ringkas asalnya. Ini merupakan paparan, ada Banci, ada board, ada kelas. Dan kelas ini dia perlukan update dan dia boleh boleh hubungi dengan Microsoft Teams ataupun Google Classroom ataupun platform-platform yang kita nak gunakan, contohnya WhatsApp, Telegram dan sebagainya, dengan menggunakan link saja. Di sini kita boleh nampak bila kita nak upgrade, seperti yang kita tahu, saya guna yang free version.
tak payah. Jadi di sini dia semestinya dia ada limitasi, dia ada hak-haknya. 3 banci yang boleh create satu bot, limited template dan sebagainya. Manakala kalau kita beri dengan premium, dengan berbayar, dia ada unlimited. Bagi saya sebab saya nak guna sebagai satu platform saja dan habis guna saya delete, habis guna saya delete. Jadi saya save dari itu, saya guna free saja. Itu terpulang kepada tuan-tuan perempuan nak guna macam mana. Kalau nak guna dengan premium, boleh, tak ada masalah, tak ada hak. Itu terpulang kepada tuan-tuan dan perempuan. Okey. Oh, di sini seperti yang kita boleh tahu, mana-mana platform pun apabila kita gunakan, dia mesti ada sesuatu untuk memberi intrinsic motivation, iaitu motivasi dalaman kepada sesuatu pengguna. Contoh sebagai saya sebagai pengguna, bila saya guna, dia ada banyak-banyak batches, banyak-banyak orang kata macam mana, rewards, ganjaran, banyak ganjaran dia diberikan kepada kita sebagai macam mana, motivasi. Kalau bagi murid dalam konteks murid sekolah rendah, bila kita bagi dia sesuatu ganjaran, sesuatu penghargaan, mereka amat menyukai dan mereka sangat seronok. Ini baru kita saja. Tuan-tuan perempuan boleh lihat sekarang dalam dunia pendidikan, dengan begitu banyaknya platform, ada Microsoft Teams, ada Google, adalah Apple, dan masing-masing dia keluarkan begitu batches, rewards, ganjaran kepada pendidik-pendidik untuk untuk melengkapikan diri. Dan ini merupakan satu motivasi. Contohnya CJ dan sebagainya. Itu memang kita nak kuasai. Apa salahnya kalau kita explore, dan apa salahnya apabila kita lengkapi diri dengan pelbagai platform. Kan? Jadi dia ramai banyak di sini banci-banci. Seperti yang kita tahu, kalau tuan-tuan dan puan-puan ada ikuti platform contohnya Wakelet, dia ada seperti yang platform Wakelet, dia ada ambassador, duta banci. Bukan bunci. Bunci itu lain, itu perut. Okey, ini adalah duta banci dan advocate banci dan sebagainya. Secara jujur, saya belum dapat lagi yang ambassador tu. Tapi saya berminat dan saya ada tulis blog artikel bersama dengan banci. Ya, memang rosak tak nampak. Sorry, wajah ni. Okey, tengok kat poster tu. Okey. So, di sini kita ada. Di sini apabila kita hadapi sesuatu masalah, contohnya kita terangkan platform terlebih dahulu, dia di sini ada Ideas Lab. Ideas Lab. Okey, bila kita klik saja, dia ada banyak-banyak idea dan inspirasi yang boleh kita pungut daripada educator di luar negeri, contohnya New Zealand dan sebagainya. Dia ada contoh-contoh, dan apabila kita masuk ke sini, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat, dia bila create this, kita nak guna sesuatu resource, sesuatu sumber, dia perlukan upgrade account. Maksudnya kita perlu bayar. Ya. Tak sedap, tak apa. Lain kali saya berjanji tunjukkan. Okey. Alright. Jadi di sini kita bila nampak banyak-banyak yang ini, nampak emoji pun jadilah. Lebih kurang sama saja. Okey. Jadi bila kita dapat idea dan inspirasi daripada ini, contohnya kalau tuan-tuan dan puan-puan yang mengajar bahasa kan, contoh bahasa Inggeris dan sebagainya, kita boleh guna yang idea mereka. Contohnya nak ni practice sequence storytelling, kita boleh tengok idea-idea yang educator lain mereka buat, kita boleh gunakan dan hasilkan banci diri sendiri. Saya pun banyak tengok dari sini. Boleh nampak di sini, bila dia klik saja, bila tekan saja link yang diberi,
apa yang kita masukkan, dia ada animasi. Apabila murid skor rendah kan, dia sukalah. Bukan je murid skor rendah, bukannya pelajar skor rendah. Dia hanya suka benda ni. Orang dewasa bila lihat pun sedap. Pun dia terpikat macam tu. Okey? Jadi di sini kita ada banyak-banyak resource, banyak-banyak sumber kita boleh tengok. Apabila kita ada view list, contohnya kita boleh gabungkan banci dengan Bitmoji. Banci dengan Bitmoji. Contohnya yang di sini. Saya carikan salah satu yang ada Bitmoji. Contohnya ni. Dia create a virtual library. Dan view list. Bila ada butang yang diaktifkan, butang berwarna hijau, maksudnya kita boleh tengok dan kadang-kadang kita boleh guna. Okey, contohnya kita klik tengok. Klik sama-sama lah. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada di depan komputer, bolehlah split window anda. Lepas tu nanti kita boleh buat secara hands on sikit. Bukan saja hari ini je Gogo cakap saja. Kita sama-sama kita buat sedikit hands on agar tidak mengantuk waktu malam kan, lepas makan dan sebagainya. Memang mencabar. Okey. So kita di sini kita boleh nampak ini secara contoh, explain dulu, saya terangkan terlebih dahulu agar kita faham apa itu banci. Bukan bunci. Okey. Di sini ada topik, biasanya kita ada topik. Jika po Bitmoji Virtual Library itu terpulang kepada tuan-tuan dan puan siapa? By oleh siapa? Ini merupakan komen yang ada orang komen terhadap banci ini. Berapa orang suka dan berapa view. Berapa orang yang telah tengok benda ni. Dan di sini yang klasik, ini yang sedap apabila kita untuk menggunakan banci ini bersama dengan pelajar berkeperluan khas. Nama lain OKU lah. Okey, bila OKU orang kurang upaya, kita boleh guna immersive reader. Apa itu immersive reader? Untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, immersive reader ni bermaksud dia bantu kita untuk macam mana kata, dia akan bacakan perkataan yang ada pada skrin ini. Boleh kita tukarkan volume, boleh tukarkan keaduan, boleh tukarkan nak jadi pula suara lelaki ataupun perempuan, dan dia ada bahasa-bahasa lain. Okey, nanti kita sembang lain. Okey, dan kita boleh klik panci. Apabila kita tadi yang katakan kita ambil dari sumber, apabila kita suka benda ni, kita nak copy untuk kegunaan diri. Kita nak guna. Kita boleh copy banci ni dan kita guna dan boleh edit. Itu yang penting. Dan seperti yang biasalah, kita boleh share terus benda ni bersama dengan rakan-rakan, bersama dengan pelajar. Okey? So, ini yang secara ringkas, ini merupakan Bitmoji dengan banci. App Smash. Dan di sini kita boleh lihat ada pautan-pautan tertentu, dia akan link. Dan nanti saya akan tunjukkan bagaimana kita nak masukkan apa-apa bahan. Contohnya kita nak minta pelajar bacakan artikel, bacakan informasi, kita boleh kita boleh buat satu macam one stop center, one stop punya satu pen, one page, dan kita masukkan link tu secara macam mana? Secara mudah, dan bila pelajar klik saja dia akan nampak, dia akan macam kita lah, macam nampak macam ni. Okey, contohnya bila kita klik link tu, dia akan bawa kita ke paparan yang ditujukan, bawa kita ke satu paparan yang kita nak. Okey, saya nak pindah benda ni sekejap. So, dia akan bawa kita ke library ni. Maklumat yang beliau inginkan kita faham dan baca. Okey. So, ini adalah contohnya. Bila kita nak kembali, okey, saya akan tutup ini. Tapi ni. Okey. So, okey, ini Idea Labs. Alright. So, bila kita seperti yang
mana-mana aplikasi yang kita ada, dia semestinya ada latihan PD, training. Dia bagi secara free. So, bila kita klik pada ni, training, dia ada webinar tersendiri. Seperti yang kita buat macam ni. 2 minggu yang lepas, Panci bersama dengan satu platform YouTube di Malaysia buat satu banci, minggu banci. Dalam satu minggu tu 7 hari, kita kongsikan bagaimana nak guna banci, minta pendidik di luar negeri bersama dalam satu platform, kongsikan tips and tricks dan sebagainya. Dan di sini dia ada, kita boleh sign up dan kita boleh try, kita boleh cubakan video-video yang telah disediakan, yang mana kita nak login dan sebagainya. Ini merupakan latihan dia. Dan di sini juga kita boleh dapatkan blog. Seperti yang biasa di luar negeri, memang mereka sangat, macam mana kata, sangat tergemar dengan blog. Contohnya kita ada ni guest blog dan sebagainya, by admin, by siapa, Julai 23rd dan sebagainya. Okay, ini yang baru-baru saya buat, Julai 22nd. Dan ini kita boleh dapatkan idea daripada educator lain dan kita boleh apply, boleh kita gunakan di kelas ataupun bersama dengan murid-murid dan belajar. Ini merupakan satu idea kita boleh gunakan. Mana tahu kita dah boleh jadi expert pada bahagian ini. Okay? So, saya dah boleh ada classroom idea, guest blog, update dan sebagainya. Ambassador corner, kita boleh tengok yang ni, ambassador corner. Okay, dia akan join, dia akan minta, dia akan buka peluang kepada kita untuk join apa itu, dan kita mungkin akan dapat, kalau bila jadi ambassador, bila jadi duta, kita boleh dapatkan certificate sway, contohnya stiker, baju, badges, certificate dan sebagainya. Tak salah, tak rugi pun kita bila kita apply. Dah dapat, kita cerita lain. Yang penting kita cuba bagi sedikit peluang kepada kita dan kita boleh cuba, boleh access di sini. Okay, kalau memang sekiranya berminat, bolehlah cuba apply dan fill up the application sebelum November 1 hari bulan November 2021. Jadi ambil peluang ini, tak rugi pun kita isi saja. Okay, kalau ada rezeki, okay, tahniah, anda akan jadi sebagai banci ambassador dan masuk dalam banci ambassador community. Okay, so dah habis panjang lebar saya cerita yang ni, yang tu kan. Kita kembali kepada yang kita hardcore kita. Okay, saya tutupkan benda ni. Okay, ini desktop. Okay, banci. Contohnya, kembali kepada tajuk webinar hari ini adalah bagaimana menggunakan banci sewaktu remote learning. How we use banci during remote learning. Okay, seperti yang diketahui, semua negara di seluruh dunia terkesan terjejas dengan COVID-19. Jadi itu merupakan satu indikator, merupakan satu tanda kepada kita nak berubah cara kita mengajar ataupun mendidik. Dulu mungkin kita bergantung 100% pada bersemuka, pengajaran bersemuka, face to face. Memang kita memang suka mengajar bersemuka kan. Tapi yang COVID ini, dia telah menjadi sesuatu faktor yang menolak kita untuk memeluk blended learning, pembelajaran teradun, blended learning, campur dengan fizikal ataupun online. Dan yang dahsyat lagi, kalau yang dia akan tolak kita mungkin kepada sesuatu
bentuk pembelajaran yang terus online, tak nampak orang pun. Tetapi isunya lah ni nak kongsi dengan tuan-tuan puan kan. Bila saya ikut webinar doktor di Malaysia ataupun di mana-mana kan, mereka sebut saja bila kita buat pembelajaran secara online, tetapi di ayat dia macam ni. They are there, but yet not there. Maksudnya dia seolah-olah dia berada di situ, tetapi roh dia dah hilang. Itu yang cabaran kita hadapi. Saya rasa semua pun rasakan sewaktu yang penutupan sekolah dan sebagainya, dan lecturer, pensyarah kena sediakan bahan. Pening kepala dengan tu. Okey, kita kembali ke sini. Panjang lebar kita sembang kan. Okey, kita ke sini. Saya inginkan saya tunjukkan sedikit apa yang saya boleh, apa yang banci kita boleh buat dengan tu. Okey, ini merupakan satu. Di sini kita boleh edit, rename dan sebagainya. Bila kita buka, kita klik saja banci ni. Ini merupakan platform kita. Okey, saya tunjuk dulu, baru kita buat secara hands on. Sedikitlah tentang diri sendiri. Okey, seperti yang kita katakan, dengan siapa approach challenge by siapa, dengan tak ada orang lain pernah dinunjuk dan sebagainya. Okey, so bila di sini kita boleh nampak all about me. Ini merupakan platform, merupakan template yang boleh digunakan. Dan bila saya macam mana belum nak perkenalkan diri saya, perkenalkan macam ni lah. All about me. Okey, saya favorite subject, saya suka mengajar matematik. Favorite food, makanan yang kegemaran, fried chicken. Dan saya tinggal di Taipei, Malaysia. Dan saya suka baca buku dan suka beli barang ICT, robotik, microbreak. Melalui Shopee di Malaysia kita ada Shopee, ada Lazada. Main suka beli secara online. Okey, dan place macam tu. Ini mungkin kita boleh bagi bila kita mengadakan sesi perkenalkan diri ataupun sesi ice breaking dengan murid, kita boleh minta mereka isi dalam tu. Lepas tu kita share saja, tekan share, hantar link ataupun submit untuk kerja. Okey, kita boleh buat. Dan sini ada sikit blue, tengok dia akan bacakan sendiri. Okey, ya, dia akan bacakan apa yang kita tuliskan. Jadi ini bila kita bagi murid yang berkeperluan khas, bolehlah kita guna macam. Okey. Kedua, saya full screen kan. Okey, kedua, banci hang in there, dan di sini saya ada minta manager banci. Dia saja nak minta saya tunjukkan video apa sebenarnya banci. Jadi tadi saya sembang banyak kan. Di sini saya akan tunjukkan video yang dia suruh saya tunjuk kepada tuan-tuan dan puan-puan. Sama-sama lah kita sharekan. Okey? Jom kita tengok seminit lebih saja. Yang dah banyak mendengar referan saya, kita tengok video dulu dan rehatkan minda. Okey? In a school, there are many different people working to ensure students, teachers, and administrators all have unique needs, and they use a variety of tools to creatively achieve their learning goals. But it can be overwhelming for students and teachers to juggle and costly. More tools also means more class time students and teachers spend learning another tool, and less time actually learning. But what if many of your school's needs could be met by just one tool? Buncee is an all-in-one content creation and communication tool that meets the needs of everyone in your school. Buncee is fun and easy to use. Students from kindergarten to college have the power to when they're exercising creativity and engaged, and what they learn will stay with them long after they leave school. With our easy-to-use templates,
teachers can easily create engaging lessons, presentations, and activities. Funzi also offers educators the creative flexibility to personalize instruction, helping teachers to reach all types of learners. Administrators can build their school's voice with Funzi, quickly create newsletters, reports, and more, and share with the push of a button. Funzi makes it easy to support your students by strengthening your whole school community. It takes a lot of people in a school to encourage student success, but it only takes one tool. Funzi, one tool, endless possibilities. Nyanyi lagu yang sedikit kuat. Okey. Dah rehat seminit lebih, kita sambungkan. Okey, seperti yang dia katakan, Tashnai Banci one to endless possibility. Okey, nanti kita akan gunakan bagaimana dia katakan endless possibility. Okey. So, kita back ke sini slide. Ada yang guna banci untuk buat presentation, ada persembahan, ada orang guna banci untuk buat portfolio, ada orang guna banci untuk buat macam mana resume. Belum lagi ada orang buat resume sebab mungkin orang rasa dia kurang formal kan. Okey, so kita sambungkan. Okey. Banci ni dia merupakan satu platform apabila kita masukkan bahan dan sebagainya kan, macam animasi semua tu, dia akan disimpan secara online dan dia tak akan makan storage komputer kita. Tapi dia perlukan internet lah. Ya, apa-apa pun sekarang digital dia memerlukan internet connection kan. Okey, jadi saya secara formal terima kasih hari ini kita dapat sebab teknologi lah kita dapat menjadi satu penghubung antara Malaysia dengan Indonesia. Okey, terima kasih sangat. Oh, kita teruskan. Okey. Dan ini merupakan satu contoh aktiviti saya buat bersama dengan adik saya. Saya letakkan postcard, contohnya postcard greeting kan, minta murid dia tulis postcard apa yang dia telah lakukan di suatu orang di Malaysia kita kata PKP ataupun MCO, perintah kawalan pergerakan. Maksudnya kita semua duduk di rumah. Okey, itu sekolah tutup. Apa yang dia buat, contohnya kita minta dia ambil gambar, posting selfie dan sebagainya kan, dia akan hantar kembali kepada saya sebegini. Ini contohlah, contoh gambar. Sebab saya tak boleh tunjuk gambar real, gambar betul sebenar anak murid saya sebab privacy dia. Saya tunjuk macam ni, mungkin dia tulis, this is a picture of me reading at the beach. Okay, at the beach. Itu silap lah, contoh sajalah. Ayat dia tertulis, dia nak terangkan apa yang dia buat. Mungkin kita nak masukkan binaan ayat dan sebagainya. Ini contoh. Dan kita mungkin minta anak murid dia kalau untuk belajar sekolah rendah kan, dia terangkan aktiviti minatnya apa ataupun aktiviti yang sedang dia buat dalam rumah dalam sehari itu macam mana. Itu saya rasa murid-murid lebih berminat sebab dia berdekat dengan kehidupan harian dia. Okey. Seterusnya, ini merupakan challenge. Okey, 14 hari untuk maklumat tuan-tuan puan-puan. Dalam bulan 4 iaitu April, saya mengadakan bersama dengan murid satu challenge iaitu April Challenge 14 hari dan kita bermula dengan 1 hari bulan April. Di sini boleh nampak tuan-tuan puan-puan, saya masukkan video yang mereka perlu lihat, perlu fahami, lepas tu baru mereka buat latihan. Jadi bila kita buat latihan, kita boleh masukkan Google Form, boleh masukkan Microsoft Form ataupun kita boleh masukkan Kahoot, boleh masukkan Quizizz, yang mana-mana platform yang boleh kita membuat pentafsiran ataupun kita boleh buat penilaian terhadap murid tersebut. Jadi setiap hari ini saya boleh macam mana? Boleh merekod, macam mana boleh track perkembangan murid-murid tersebut mula hari pertama hingga ke 14 hari.
Jadi hari pertama dia selesai, saya akan tahu dia bila dia selesai sebab Google Form kan kita boleh tahu dia buat ke sama ada dia buat ke tak. Lepas tu hari kedua kita boleh tengok video berlainan, aktiviti pun berlainan. Nampak di sini satu Rabu, Khamis, Jumaat latihan dan pengajaran biasa. Lepas tu manakala masuk ke kita ada buat satu iaitu dinamakan Easy STEM Station. Tajuk Max Art. Maksudnya dia perlu menggunakan apa dia kerja sewaktu sekolah ataupun sewaktu penutupan sekolah untuk menghasilkan satu macam mana kata, satu seni, satu gambar berdasarkan konsep matematik. Mungkin dia nak buat satu gunakan bentuk bulat, circle bulat, segitiga untuk hasilkan satu art, satu seni, satu gambar. Okay, so dia ambil gambar, dia hantar ke WhatsApp. Dan untuk hari Ahad pula dia mainkan satu game. Saya contoh nak cari game yang senang bagi dia. Nanti saya tunjukkan ada di sini. Okey, dan Isnin dia mula kembali latihan dan sebagainya, dan setiap yang ni merupakan latihan berlainan mengikut kurikulum yang telah disediakan, ditetapkan, dan kita perlu saya rasa semua pendidik perlu yang ikut, dan ada yang kurikulum yang perlu kita lakukan. Jadi yang untuk 11, contohnya 11 kita buat paper tower, STEM juga, kita nak test kestabilan, stability, dan akhirnya untuk Ahad ni kita main benda lain sikit, Hour of Code, kita main Minecraft, kita belajar pengaturcaraan, belajar coding, macam mana kita guna masukan macam mana binakan satu game yang baru. Tuan-tuan dan puan-puan kalau berminat bolehlah cari Hour of Code. Dalam tu merupakan satu platform yang lain yang mempunyai khusus kos-kos yang percuma dan membantu macam mana membantu murid-murid untuk membina pengetahuan asas tentang pengaturcaraan, tentang contohnya Minecraft, boleh bina Angry Birds sendiri, boleh bina game sendiri dan sebagainya. Yang itu kos murah. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada anak-anak yang kecil, bolehlah bagi dia tengok kan. Ini merupakan Hour of Code. Tuan-tuan dan puan-puan type saja Hour of Code. Setiap kos yang ada, akhirnya dia akan dibekalkan satu sijil, satu sertifikat tamat khusus. Jadi bolehlah saya bagi something kat anak murid saya seperti sebagai galakan motivasi. Okey. Jadi kita boleh tengok di sini. Saya linkkan PDF tu. Saya masukkan drive, linkkan PDF tu. Tuan-tuan boleh tengok di sini. Contohnya dia kena buat apa? Untuk Easy Station. Dia klik saja, dia akan bawa murid tersebut masuk kepada tempat. Contohnya dia boleh buat balancing bird dan sebagainya, ataupun kembali di sini saya gunakan Google Form saja. Ini dia deny dah. Jadi saya langsung di Sekejap sorry. Kadang-kadang internet memang macam ni lah. Benda yang diinternetkan. Okey. Jadi di sini dia akan buat soalan, nama, kelas, dia habis soalan tu semua, dia submit dan saya akan nampak hasil kerja dia, nampak bila dia buat dan sebagainya. Okey. So ini caranya. Ini 14 hari dan kesannya dan hasilnya memuaskan, dan murid pun tolong sebab dia akan lawan dengan kawan dia. Okey, ini satu cara. Ini cara kedua. Seterusnya selepas dapat yang idea daripada 14 hari itu,
Saya mula buat benda yang dan selepas dapat inspirasi kan. Bila dapat inspirasi, bila kita tengok, bila waktu, serta waktu penutupan COVID ini, kita akan nampak banyak idea. Telah wujud di Facebook, telah wujud di Twitter, telah wujud di Instagram dan sebagainya. Kita ambillah inspirasi itu. Saya pun ambil inspirasi itu daripada mereka dan saya cuba buat satu bungee challenge. Bukan nama, ini bagi grand sikit. Okay, bungee challenge dan boleh nampak di sini. Agak-agak apa tajuk yang akan saya gunakan. Saya gunakan berkaitan dengan robotik, berkaitan dengan robot. Okey, berkaitan dengan robot dan setiap ini merupakan video untuk khusus. Contohnya, saya ambil ni, kita akan link dia ke satu tempat iaitu YouTube lesson 1. YouTube lesson 1, dia akan baca, dia akan tengok. Okay. Ini merupakan challenge dia. Dia akan tengok, dia akan buat, dia hantarkan gambar ataupun dia record video, dia hantar kepada saya melalui WhatsApp. Sebab yang platform ni bagi link, dia tak makan sangat. Dia tak memerlukan sangat banyak data internet. Okey, jadi setiap ni mungkin tuan-tuan dan puan-puan akan tanya, adakah saya semua masuk link-link tu? Tak semestinya. Sebab apa yang kita buat di sini, dia secara synchronize, secara serentak, dia akan ubah pada tu. Macam kita buat Google Docs, macam kita buat Google Form, apa yang kita berubah, dia secara automatik dia akan berubah. Okay? So, sini ada satu kelas pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam. Dia habis 6 tu, dah selesai satu course macam tu. Ini berkhas untuk robotik dan sebagainya. Boleh tengok di sini lesson 6. Ini merupakan challenge dia. Robot tu ada di rumah dia. Sebab waktu MCU tu sempatlah saya hantar balik benda yang mereka nak, hantar ke sana, baru kita boleh buat macam ni. Dia akan baca yang ni, dia akan tahu macam mana, ikut arahan dia. Betul. Dia akan buat, dia akan record, tak kira sama ada dia record macam mana, janji dia akan tahu. Dia akan hantar balik. Bila dia hantar balik, maksudnya dia dah selesai cabaran tersebut. Kalau tidak, saya minta dia ulang balik lah. Okay. So, next adalah ni. Yang ni baru-baru kita buat saja. Okay. Ini merupakan challenge untuk murid-murid meluahkan kreativiti, meluahkan perasaan dia, meluahkan macam mana apa idola ataupun adibira ataupun hero yang dia nak. So jadi yang macam ni, the world needs your awesome, what you are waiting for. A hero, satu hero yang baru. Jadi macam tu, mereka pun nampak sebab benda-benda ni bagilah kita pun nampak macam menarik kan, sebab dia interaktif. Okay, so khas dia ada sebegini. Dia akan record di sini, dia akan record names, nama, secret identity, apa power dia, apa kelemahan dia. Jadi dari situ dia akan ingat, okey, saya akan guna, saya nak macam ni, saya nak macam ni, saya nak macam tu. Di sini kita boleh minta dia sebenarnya kita boleh minta macam mana? Boleh minta dia lukis di sini. Nanti saya akan tunjukkan macam mana kita boleh lukiskan. Okey, dia boleh buat di sini dan kita macam mana nak lukiskan. Masukkan gambar kita pun boleh. Nanti itu kejap. Okey. So, dah habis ni kita mula dengan editing contohnya. Okey. Ada satu lagi. Sorry, ada satu lagi. Yang tadi merupakan idea dan satu lagi kita boleh buat virtual escape room. Macam mana? Okey.
Kita boleh buat satu contohnya. Sekarang kita tak boleh bersemuka dan kita nak buat something seperti facial hunt dan sebagainya kan. Kita tak boleh buat, tapi kita boleh guna banci virtual escape room. Okey. Tuan-tuan perempuan jangan risau. Yang benda ni bukan saya buat pun. Saya tarik saja. Semua ni tarik saja. Dan guna template. Okey, senang je. Nanti saya tunjuk. So, next. Ini merupakan kod dia. Banci virtual escape room. Macam ni, begin, launch, input dan sebagainya dan submit. Okey. Saya buat satu map sebegini. Ada 4 stesen. Macam tu lah boleh juga kan 4 stesen. Dan stesen pertama, setiap stesen dia ada task atau tugasan tersendiri dan akhirnya dia akan capai ke sini dan dapat juara. Bagaimana saya lakukan? Contohnya macam ni. Saya klik. Saya gunakan Google Form. Stesen pertama, mungkin kita boleh buat dengan satu aktiviti kan. Boleh buat dengan budak. Dan stesen pertama, please answer all the question to get your code. Nama dia perlukan dan kod dia perlu dapat dari saya. Contohnya nama 1, 2, 3. Kod dia, sekiranya dia masuk kod silap di sini, contohnya kod macam ni kan. Sekiranya silap, dia akan keluar. Dia tak boleh masuk. Jadi itulah ideanya kita gunakan settingkan password di Google Form. Tapi biasalah kita tahu kan Google Form dia tak boleh bentukkan password dan sebagainya, tapi kita boleh gunakan password. Okey, itu tips dan itu trik kita boleh gunakan. Okey, itu saya tak bongkar dulu. Okey, so ideanya seperti ini. Ada stesen, mula yang stesen pertama. Di sini, bila habis saja tugas, dia akan dapat kod untuk ke stesen kedua, baru dia boleh buka Google Form untuk teruskan tugasan dia. Lepas tu, siap selesai stesen 2, dia akan dapat kod yang baru dan dia akan masuk kepada stesen ketiga. Habis dia stesen ketiga, sama juga dia akan dapat kod dan masuk ke stesen keempat. Dan selesai di situ, dia akan tahu, dia akan wujud satu gambar dan dia dapat champion. Di situ sekiranya kita buat dalam bentuk kumpulan, itu lebih menarik lah sebab mereka akan huru-hara untuk dapatkan champion. Okay, itu salah satu caranya. Ada. Okay, so kita kembali kepada banci. Dah banyak bercakap tentang idea-idea kan. Bagaimana kita nak buat kan? Mungkin tuan-tuan dan puan-puan tanya, bagaimana kita nak buat? Okey, saya akan tunjukkan. Senang saja. Kerana saya macam ni, tengok dia akan tunjuk. Sebab saya dah guna 3 dah. Dia akan tunjuk satu lagi upgrade dan sebagainya atau continue. Saya tak mau, saya kena continue lah. Okey. Ya. Alright. Okey. So, di sini saya akan tunjuk bagaimana kita nak buka. Kalau sekiranya tak ada, kalau tuan-tuan dan puan-puan yang akan baru, dia akan create new banci. Kalau tidak, saya akan sambungkan apa yang terada. Okey. Contoh yang di sini, saya akan tekan edit. Okey, dia perlukan sedikit masa sebab internet kan, dia bergantung kepada internet. So dia sebegitu, itu merupakan paparan kita edit, paparan kita untuk edit kan. Dia lebih kurang macam PowerPoint ataupun Google Slide. Tetapi yang best tu, ini fungsinya lebih kurang sama dan kita akan tambah slide. Contohnya saya tambah slide, dia akan keluar upgrade, tak perlulah. Kita add yang blank page, kosong. Okay. Di sini kita boleh pilih template. Tapi template ni bukan semua template kita boleh guna. Contohnya, kita akan keluar banci. Okay. Bukan semua template boleh guna sebab yang kosong, yang lock tu maksudnya kita kena bayar.
Kalau tak lock tu kita boleh gunalah. Tapi kita kena carilah yang tak lock tu. Alright. Sebelumnya Cikgu Go, saya ingin bertanya, apakah untuk penggunaan banci ini kalau untuk yang free-nya itu hanya boleh dibatasi untuk 3 banci seperti itu? Ya, kalau untuk yang free dia hanya 3 saja. Berarti kita maknanya harus hapus salah satu. Bila nak banci-banci yang lainnya, kita harus hapus dulu satu, baru kita boleh buat yang lain ya. Ya, betul. Kan macam ni, ada macam ni kan, 1, 2, 3. Dia ada 2 saja. Sekiranya free. Tapi saya guna, saya tambahlah lagi. Okey. Sekiranya nak guna lagi, kita kena hapuskan ataupun delete. Macam tu. Itu terpaksa lah sebab dia free kan. Bila free, dia ada limitasi lah. Okey. Dan bila dah siap dia template dan kita di sini walaupun dia free, kita klik ke background ni, kita boleh pilih secara online. Dia ada banyak-banyak di sini. Okey. Kita boleh pilih ataupun kita search keyword, kita type je keyword. Okey, contohnya hari ni kita ada yang dah buka kan. Kita bolehlah sama-sama kita buat contohnya kad. Pilih kad, tekan kad. Yang keluar template secara free. Jadi template-template sudah tersedia ya? Yes, ada template-template yang tersedia dan kita klik je mana yang sesuai, mana yang kita minat. Contohnya saya nak thank you macam ni, lepas tu tekan je satu, tekan this page, buka ni saja. Ataupun kita all page. Kalau all page maksudnya semualah, semua slide. Okey. Jadi kita tekan this page, kita akan keluar macam ni, tengok nampak. Dan bila nampak ada satu item, dia suruh kamu tambah item kamu. Contohnya kita tekan. Nampak di sini. Yang gelap ni maksudnya kita kena upgrade dah. Ya, kita pilih salah satu yang kita inginkan. Ya, contohnya kita nak animation. Semula kita ambil animation, tekan je animation. Okey. Lepas tu benda yang sama, kita cari animation, contohnya kita nak haiwan, tekan haiwan. Dan setiap haiwan ni dia boleh gerak. Contohnya kita nak kucing. Okey, tekan dia akan gerak sendiri. Okey. Bila kita nak, kita tekan je dia. Okey, dia akan ada satu peta keluar kan. Bila ada satu peta keluar, kita add saja. Dia keluar di sini. Okey. Boleh tarik. Boleh kecilkan. Okey. So, dah siap satu. Bila kita nak tambah item lagi, macam mana? Nampak di sini item, ada tambah. Kita klik tambah. Okey. Kita nak upload gambar diri sendiri pun boleh. Nak upload gambar diri sendiri pun boleh. Nak ambil gambar selfie pun boleh. Ataupun kita nak masuk contohnya satu lagi, kita nak banci teks. Contohnya teks. Tekan teks, dia akan keluar. Double klik. Dia sudah tak berklik. Okey. Type saja macam kita type PowerPoint . Hai. Selamat malam. Okey. Lepas tu di sini kita boleh tukar. Control O, kita tukar font, boleh tukar. Tukar font sini, bawah ni kita boleh tukar mana-mana yang kita nak. Okey, contohnya saya nak ni. Okey. So kita boleh tarik dan besarkan. Dan kita boleh tarik ke mana-mana. Okey. Ini satu. Teks. Dan sekiranya kita nak tambah lagi, kita boleh tambahlah. Tambah lagi. Pilih yang mana ada. Contohnya nak benda
banci 3D. Kita nak 3D. So, kita boleh di sini siapa-siapa yang mengajar contohnya organ, kita boleh guna anatomi, kita boleh buat tengok anak pun ni sini. Ajar ni ini free semua. Kita boleh guna. Contohnya ni ataupun kita nak ajar haiwan, kita Animal pilih. ya. Ya. Jadi boleh banyak template yang disediakan. Meski itu free ya, cikgu ya. Betul. Kita boleh guna yang mana yang agak. Okey, nak tanya juga lagi cikgu berkaitan dengan bahasa ini. Kalau ini kan cikgu menggunakan bahasa Inggeris ya. Kalau bahasa yang disediakan di banci ini apa aja ya? Apakah ada juga bahasa Melayu gitu atau bahasa Indonesia? Atau Boleh. memang hanya tersedia bahasa Inggris saja? Ya, dia template dia dalam bahasa Inggeris saja. Jadi untuk settingan bahasa tidak ada ya? Tidak ada ya. Tidak ada. Tapi kita boleh tutupkan dia lah. Kita boleh masukkan teks kita, contohnya kita ni kan. Kita boleh masukkan ya. Boleh masukkan contohnya apa yang kita ada. Kita boleh guna tukar benda ni lah. Okey. Okey. Lepas tu habis saja je ni. Bila kita tadi kan ada masuk link-link semua kan. Kita boleh tukar. Contohnya saya nak ni. Saya nak tahu haiwan ni panda. Apa cerita tentang panda ni? Kita boleh klik panda. Dia keluar petak tu. Di bawah dia nampak ada audio. Kita boleh masukkan audio. Masukkan kita punya record suara kita. Ataupun upload kita punya sekejap nak tengok. Dia akan record suara. Kita record lah suara apa yang kita nak baca kepada murid. Ataupun kita boleh masukkan link. Contohnya link kan. Tekan ni. Tekan. Dia keluar. Kita masukkan link tentang panda tu. Contohnya kita nak search panda. Okey, Wikipedia. Contohnya Wikipedia. Okey. Kita masukkan link ni. Copy link ni. Masuk ke dalam ni. Enter saja. Okey, dia akan keluar link update. Dan di sini bila kita preview, contohnya preview. Sekejapnya. Okey, dia akan, saya nak pergi ke last sekali. Dia akan ada di sini, tengok, nampak. Dia akan gerak sendiri dan di sini ada link. Link ni akan bawa ke satu tempat iaitu Giant Panda. Okey, dan di sini kita bolehlah bagi tunjuk kat murid ataupun apa-apa kan. Contohnya kita nak masukkan tattoo dan sebagainya, kita nak bagi bahan lain. Ya. Dan bila kita edit je di sini. Okey. So, bila kita nak share dengan orang, share satu banci ni, kita tekan share ni, tekan. Pastikan kita nak bagi siapa, anyone ke, anyone with link ke, ataupun only me. Itu terpulang. Saya biasa anyone with links dan boleh letakkan siapa boleh komen ataupun siapa boleh copy. Kalau nak bagi orang copy, kita boleh share. Ataupun kita dah dapat ni semuanya, kita boleh copy code, dapatkan link ni dan kita share dengan kawan-kawan lain ataupun kita boleh masukkan dengan secara autopay, dengan embed dalam kita punya ada blog, sekiranya ada blog kan. Dan kita boleh email ataupun kita boleh download. Bila kita download, dia kena upgrade lah. Kena upgrade kepada PDF. Okay. Ataupun kita pilih, dia akan keluar sebagai PNG. Okay. Itulah limitasinya. Sebab dia memang kalau free dia tak boleh bagi semua kan. Tapi bila kita share link dengan kawan-kawan, itu boleh. Tak jadi masalah. Kita boleh kongsikan kepada sosial media. Ya. Ya. Ya, halo. Dipercepat
waktunya Boleh, untuk boleh, boleh. tanya jawab. Oh, ya benar. Baik. Cikgu, Boleh, boleh. silakan. Lanjut, Cikgu. Okey. Ya. Jadi kita boleh share dengan sosial media Facebook, Twitter dan sebagainya. Okey, dengan guna link tu. Ya. Okey. So, saya rasa itu saja dengan idea je bagaimana nak boleh gunakan apa itu platform banci dan sebagainya dan bagaimana kita nak boleh lakukan. Saya rasa itu saja daripada saya. Okay. So, thank you, terima kasih dan kita jumpa secara online. Kalau ada rezeki kita jumpa secara fizikal. Tapi Terima jangan ditutup kasih, dulu, saya- Cikgu kah? Ini kita masih ada sedikit perbincangan dengan Boleh, attendance yang lainnya berkaitan dengan banci. boleh. Di Q&A ada beberapa pertanyaan yang sudah saya baca. Pertanyaannya seperti ini, Cikgu. Apakah sebelum menggunakan aplikasi ini, untuk kita mau nak entry materi kita, nak pelajaran kita itu dengan menggunakan tool yang terdapat di banci itu macam mana? Maksudnya begini, sebenarnya tadi sudah Cikgu Goh tampilkan, tunjukkan. Coba Cikgu Goh tampilkan kembali. Misalnya tadi ke saat Cikgu Goh membuat banci untuk pelajaran atau materi geografi. Ya. Kalau Cikgu sudah paham, coba dibuat lagi, tapi tidak menggunakan materi apa ya tadi ya. Tadi geografi ya. Kita coba dengan menggunakan materi yang lainnya, Cikgu. Coba. Oh, materi ini maksudnya subjek lain kan? Subjek lain ya. Sorry. Okey, subjek lain contohnya kita boleh guna matematik tadi saya tunjuk matematik kan? Okey. Yep, good. Okey, kita boleh jumpa guna dengan Gunakan RPH kita itu nanti ada fungsinya dengan banci ini. Jadi aplikasi banci ini bisa disesuaikan dengan RPH kita. Ya, Jadi betul. RPH itu SPP ya Ibu, Bapak Ibu semuanya. Jadi lesson Ya. plan kalau di sana. Ya, kita kena teknologi ini tidak akan mengganti apa yang kita teknologi ini hanya membantu memudahkan kita menarikkan lesson plan kita, tetapi apa yang kita tentukan itu adalah kita. Dia tak akan ganti kita. Jadi saya tadi munculkan yang matematik sahaja. Kalau untuk geografi, contohnya kita nak belajar sains, sains kan, kita boleh guna yang ni, ataupun kita nak belajar bahasa Inggeris, contohnya tadi kita tunjuk dari sini hero kan, untuk bahasa Inggeris ataupun bahasa-bahasa kan, untuk subjek bahasa kita boleh guna minta dia tulis ayat tu, lepas tu dia boleh bercerita tentang hero yang dia dakarkan, hero yang dia lukiskan dan sebagainya. Apabila kita contohnya untuk geografi, saya izinkan saya tunjuk satu lagi untuk geografi pula. Okey. Untuk geografi kita ada boleh masukkan ocean ya. Contoh sampelnya ocean lah. Contohnya samudra gitu. Ya, kita boleh pergi ke library dia, kita boleh upload gambar-gambar kita, contohnya upload gambar yang kita nak, kita boleh recordkan video tu kita masukkan. Itu untuk geografi. Mungkin kita boleh buat perbezaan antara dua tempat. Sebab di item ni kita ada contohnya tadi animation. Okey, animation ni tengok nampak di sini kita ada engineering, kita ada food, kita ada holiday, kita ada immigration dan sebagainya. Kita boleh explore lagi. Okey, sepertinya sudah cukup. Baik, Bapak Ibu ada yang ingin bertanya langsung dengan Cikgu Goh, mungkin nanti saya akan bantu. Sebenarnya ada lagi tadi pertanyaannya Cikgu, sebenarnya tadi sepertinya sudah jelas, sudah Cikgu tampilkan. Jadi pertanyaannya seperti ini Cikgu, apakah banci ini dapat diekspor ke file tertentu seperti PDF atau file lainnya? Sepertinya bisa ya, karena tadi Cikgu sudah menunjukkan pada saat kita share ya. Yep. Kita share dia. Jadi nanti di share itu ada download PDF. Kemudian apa lagi tadi Cikgu? Ya, kita boleh share. Kalau kita share kan. Bila kita share ni, kalau guna versi percuma, dia boleh share kod saja. Contohnya link. Bila saya share link,
tonton cikgu akan masuk kepada apa yang saya buat sekarang. Tapi rujuk kepada soalan tadi yang untuk PDF hanya untuk versi premium. Jadi kalau misalnya gratis tidak boleh ya? Ya, Tidak dapat percuma ya? tidak boleh, tidak dapat. Jadi kita jika banci ini ingin kita save di komputer di laptop, di komputer itu tidak bisa ya? Tak boleh. Dia secara Hasil produk ya gitu, result dari banci ini kita kan ingin collect dia ke dalam suatu bahan, nah itu jadikan satu dia jadikan modulnya, jadi itu tidak boleh ya? Itu tidak boleh. Itu yang kelemahannya sebab Karena free. Memang ada kelemahan ya. Sebab free. Okey. So dia Memang makna itu sebab free kan. ya percuma ya. Ya percuma aja. Baik Cikgu, masih ada pertanyaan lagi. Apakah banci aplikasi banci ini untuk yang free, apakah ada batas waktu penggunaannya? Jadi ada beberapa aplikasi itu dia punya limit timing. Misalnya hanya 1 bulan, hanya boleh pakai banci ini mungkin 1 bulan untuk free. Jadi dia harus upgrade. Okey. Untuk yang banci ini dia tak ada had limitasi masa untuk free. Contohnya dia ada limitasi berapa kita guna saja. Contohnya di sini 3 je. Jadi Bapak Ibu semua, banci ini dia tidak ada batasan dalam penggunaan berapa lama misalnya free itu, mungkin 1 bulan. Tidak, hanya saja batasannya hampir sama seperti Zoom atau ya Zoom ya seingat saya. Bukan Johor kalau Google mau buat absensi itu. Jadi batasnya itu Bapak Ibu hanya boleh buat 3 banci. Setelah itu jika Bapak Ibu ingin buat lagi itu harus dihapus. Salah satunya harus dihapus baru buat lagi itu buat lagi yang baru. Pokoknya harus dihapus. Kalau sudah 3 itu harus ada yang dihapus. Ya. Begitu ya. Ataupun beli saja. Kira-kira kalau beli itu berapa, Cikgu? Okey, dia ada di sini sebab saya untuk clarify saya bukan ejen dia. Okey, bukan ejen dia. Okey, free di sini kita dia ada banyak package yang kita boleh buat. Betul, Ya. tinggal pilih. 70 US dollar ni rasanya dah boleh untuk 1 tahun lah. Ya, jadilah yang di sini. Kalau cikgu nak cuma berjinak-jinak nak guna, kita apa kata kita guna dengan free terlebih dahulu. Baik. Baik, Bapak Ibu semuanya masih ingin bertanya lagi dengan langsung saja bertanya dengan Cikgu Go, dipersilakan. Mungkin ada yang ingin bertanya, silakan Ibu Eka Warsini. Silakan Buda, tolong Ibu Eka Warsini ada acung tangan mungkin ingin bertanya langsung. Untuk Bapak Ibu yang lainnya di absensi sudah kita share di kolom chat all attendant. Nah, mohon untuk absensi mengisi emailnya dengan tepat untuk tidak melakukan kesalahan. Karena jika salah nanti emailnya tidak bisa di-download. Cikgu, ada yang bertanya ini Cikgu? Ya. Kalau sudah tidak digunakan kemudian dihapus, apakah masih dapat dilihat lagi suatu saat? Kalau dah hapus tu memang dia tak boleh nampak dah. Dia tak ada archive, dia tak ada simpan yang cache. Tidak ada tersimpan ya, memang betul-betul terhapus karena ini online ya. Ya, dia secara online, betul. Oke. Baik Bapak Ibu, masih ada yang ingin bertanya langsung, saya persilakan untuk mengacungkan tangannya atau mengklik raise hand
Mohon maaf Bapak Ibu, saya bicara langsung tanpa memberitahu sebelumnya saya siapa. Baik Cikgu, saya Rafika Awaliyatun. Mohon maaf sebelumnya saya terlambat masuk dikarenakan server Telkomsel yang ada di Aceh betul-betul tidak bersahabat hari ini dari pukul 11 tengah hari tadi hingga malam ini masih trouble. Cikgu boleh diulang lagi download apa yang diklik tadi ya? Saya ketinggalan bagian awal. Nak unduh apa ya? Mungkin di Banshee, unduh. Saya rasa di Banshee kita tidak mengunduh ya Bapak Ibu. Kita hanya menggunakan pamfletnya ini online. Hanya saja kalau ingin mengambil gambar-gambar yang lainnya itu. Begitu ya Cikgu Goh ya? Ya, betul. Bekti Widodo juga ingin bertanya. Udah, halo udah. Halo udah. Ya, sebentar Widodo ya. Bekti Widodo, kemudian ada Eka Warsini. Eka Warsini ntar lagi aja deh kalau misalnya nggak dapat. Baik, daftar hadir sebentar lagi ya Bapak Ibu, akan saya share kembali atau akan dibantu oleh panitia yang lainnya untuk meng-share kembali. Okey. Saya akan sharekan link tu dalam chat. Cikgu-cikgu boleh tengoklah. Okey. Sharekan yang tadi punya dalam chat. Okey. Okey. Bekti Widodo sudah dibuka udah belum? Belum. Belum mau dibuka dia. Atau ke Eka Warsini deh. Sama juga nggak mau masuk ya. Eka Warsini juga nggak mau? Iya. Eka Warsiningsih. Oke, Bekti Widodo udah masuk. Cikgu, ini lagi kita menunggu voice dibuka untuk attendance yang lain. Ada juga pertanyaan. Ada oleh Ibu Wardatul Jannah. Beliau bertanya, oke, bentar. Kita klik yang free trial 30 hari atau langsung sign up saja? Kalau free trial 30 hari itu maksudnya kita dah klik yang premium tu. Kalau klik yang premium tu saya takut bila kita habis trial dia akan charge. Jadi kita klik yang sign up saja ya? Ya, sign up saja. Jadi Bapak Ibu kliknya yang sign up, jangan yang free trial 30. Kalau free trial 30 nanti setelah 30 hari kita diminta untuk melakukan upgrade untuk ke premium. Oke, halo, dan Ibu Widodo tadi ya? Yang sudah dibuka? Halo, Bapak Ibu yang Ibu Bekti. Ibu Bekti? Halo. Mohon maaf, Bapak. Halo, Bapak. Oh iya, selamat malam. Malam, Bapak. Silakan ingin bertanya dengan Cik Gugo. Iya, saya Bekti Widodo dari Pacitan, Jawa Timur. Iya. Pertanyaan pertama, apakah aplikasi ini ada versi offline-nya? Karena kalau saya melihat sangat menarik sekali kalau kita gunakan. Tapi kalau hanya trial 1 bulan dengan budget sekian untuk berlangganan kan juga berat juga ya. Apakah ada versi offline-nya seperti aplikasi lain? Iya. Terus yang kedua, kebetulan saya ngajar di bidang teknik. Kalau misalkan diaplikasikan dalam pembelajaran teknik, apakah ini juga ada ada template-template lain? Karena kalau saya lihat tadi kebanyakan mungkin akan lebih relevan kalau dipakai pada jenjang-jenjang SD, SMP mungkin tepat. Untuk pembelajaran teknik, apakah ada template-template yang mungkin arahnya pada
yang mengarah pada template teknik itu. Untuk template teknik Pak ya. Ya, terima kasih Bapak Bekti Widodo. Baik Cikgu Go. Halo. Halo, ya. Oke, pertanyaan pertama dari Bapak Bekti Widodo. Itu yang pertama, apakah banci ini tersedia juga dalam juga versi online versi offline-nya? Jadi bentuk aplikasi. Alright, untuk soalan yang pertama, banci ini memang dia fully online, dia tak ada versi offline. Dia tak ada versi offline. Mungkin pada masa depan dia akan ada lah, sebab dia banci ini pun merupakan satu syarikat yang baru. Karena kalau kita beli juga lumayan juga ya, ada itu dengan cost $70. Ya, itu memang lumayan. Kalau di Malaysia mungkin $70 is maybe is not expensive lah. Dengan gaji about 200 lebih, itu pun mahal juga tau. Benar, kalau di Malaysia itu sudah jadi kata 200 ringgit. Aduh, mahal. Mahal juga lah. Saya guna free saja. Demikian. Kemudian pertanyaan kedua ini. Template tadi, jadi Pak Bekti Widodo ini juga mengajar, bukan juga mengajar, tapi mengajar di vocational. Oh, oke. Beliau mengajar vocational teknik. Jadi ada template-templatenya itu apakah juga tersedia untuk template-template misalnya nanti gambar mesin, gambar apa yang berkaitan dengan teknik-teknik lah. Faham juga yang berkaitan dengan mesin, berkaitan dengan Swiss dan sebagainya kan, kerana bahagian teknikal tu kan. Apakah di banci itu tersedia template-templatenya? Duka citanya, sedihnya tak ada. Tetapi kita boleh uploadkan gambar dalam tu. Boleh cikgu praktek sedikit? Boleh. Kita boleh papas sedikit. Saya share langsung ke teknologi ya? Ya, kita boleh teknologinya. Yang mesinnya. Macam mana nak gambar mesin gitu. Okey, kita dah ada di sini kan. Untuk maklumat menjawab soalan tadi kan. Banci ni dia baru saja dan dia ke arah skora rendah. Kebanyak ke skora rendah dan sebagainya. Dan kalau kita nak masukkan gambar yang contohnya masuk gambar mesin dan sebagainya, kita terpaksa upload gambar dalam desktop kita. Itu yang kelemahan dia. Tapi mungkin pada masa depan, sebab dia selalu update. Bila kita bagi tahu dia kita kurang ini, kurang apa, dia akan selalu update. Dan pada masa depan kemungkinan besar dia akan ada. Sebab dia jadi untuk saat ini mungkin terbatas ya. Jadi kalau ingin lebih ya satu-satunya jalan harus premium lah ya. Ya, salah satu jalan mungkin akan premium ataupun kita upload dari sendiri. Tapi leceh lah sikit bila kita upload. Kalau yang saya tadi upload, boleh dicontohkan kembali cikgu? Upload tadi. Okey, upload tadi kita tambah je item, upload, dan kita boleh pilih image. Ini merupakan image yang saya upload, ataupun kita boleh tekan upload, tekan file, ataupun kita drop and drag, tekan file, dia akan keluar paparan satu, sekejap ya. Dan kita boleh masukkan gambar-gambar yang kita ada, contohnya gambar yang ni. Gambar itu memang harus kita sediakan dulu di dalam komputer kita lah ya. Ya, terpaksa macam tu. Ya, I see. Okey. Harap menjawab soalan. Halo Pak Bekti, bagaimana Pak Bekti? Pak Bekti? Ya, halo. Bagaimana Pak? Sudah dijelaskan? Mungkin ini kita masih sekalian praktek. Cikgu Go, boleh unjuk kerjanya sedikit lagi yang tentang teknologi tadi di-upload. Iya. Mungkin pertanyaan selanjutnya. Ya Pak.
apakah ini juga bisa misalkan kita linkkan ke semacam PowerPoint misalnya, karena mungkin beberapa kan Kalau dicontohkan tadi Pak, di share boleh deh Pak. Dia boleh share kan? Share link. Dia boleh share link. Dia share. Kita inginkan link itu kita copy ke ke PowerPoint. Ya, kita boleh copy ke PowerPoint ataupun kita boleh embed kod dia. Kalau kita guna Google Site, contohnya satu caranya kita buka Google Site kan. Ya. Google Site kita boleh guna embed kod ni, kita copy, lepas tu kita boleh embed kat situ. Dia akan keluar serupa macam kita buat apps lah. Jadi nanti kita tempel lah di PowerPoint kita ya. Ya, dia boleh masukkan. Tapi dengan syarat harus ada jaringan internet gitu kan? Iya, benar Pak. Karena ini kan online, Ya. tidak offline. Gitu. Oke, terima kasih. Sementara cukup. Terima kasih Pak Bekti. Sama-sama. Thank you. Terima kasih. Ciku. Iya Pak. Selanjutnya ada pertanyaan juga dari Pak tadi ya? Ibu Eka ya. Bu Eka tadi udah. Ibu Eka kayaknya udah tutup. Ibu udah Tuti. Putus ya. Ibu Oke, Eka kayaknya udah nggak tunjuk tangan lagi. Oke, tunjuk tangan lagi. Tunggu. Ibu Tuti. Oke, Ibu Tuti udah dibuka. Udah. Udah. Oke, Ibu Tuti dipersilakan. Halo Ibu Tuti. Halo Ibu Tuti. Ibu Tuti. Ini audionya sudah terbuka Bu Tutinya, tapi suaranya belum terdengar. Halo Ibu Tuti. Atau putus-putus atau gimana ya? Benar-benar tidak terdengar. Atau saya yang Belum kedengaran sama sekali suaranya. Iya. memang. Bapak Ibu yang lainnya ingin bertanya langsung, dipersilakan Bapak Ibu. Di attendance. Untuk presensi Bapak Ibu itu di chat with everyone sudah di-share oleh Mbak Jul. Juga jika ingin bergabung di grup Selasaan juga sudah di-share linknya di chat everyone. Cikgu, ingin bertanya, ini Cikgu di sekolah rendah atau di SMK ya? Saya berada di sekolah rendah. Sekolah rendah ya? Ya, sekolah rendah. Sekolah rendah. Form 1, Form 2? Memang Ya, Form 1, Form 2. Ya. Oke. Jadi Cikgu Goh ini kalau dibilang Form 1, Form 2 itu sebenarnya Bapak Ibu itu adalah guru SMP. Guru SMP tingkat kelas 1, kelas 2. Kalau dibilang kalau di Malaysia istilahnya sekolah rendah. Nah, kalau SMA istilahnya itu sekolah menengah kebangsaan, SMK. Jadi kalau dibilang SMK, kalau di Indonesia SMK itu vocational. Itu. Beza kan? Jadi agak berbalik-balik. Ya. Baik Bapak Ibu, masih ada yang ingin bertanya? Saya persilakan Ibu Tuti Alawi ya. Halo. Ibu Tuti. Oke, kalau Ibu Tuti tidak ingin bertanya, kita turunkan saja, Bunda. Bapak Ibu yang lainnya masih ingin bertanya, saya persilakan loh Bapak Ibu. Atau main tunjuk-tunjuk nih. Sepertinya di chat ada itu juga. Oh, di chat ya? Di chat Q&A ya?
Cikgu, apakah kami boleh dapat kopi bahan dari para narasumber? Bila boleh, oke. Jadi kalau boleh PowerPoint-nya di-share, dibagi. Ada share link tadi dah. Oke. Nanti kita share lagi. Oke. Next, pertanyaan selanjutnya. Sekejap. Di Q&A. Nah, ini pertanyaannya, ini khusus untuk media pembelajaran atau siswa bisa aktif di Banci? Maksudnya? Maksudnya, apakah Banci ini boleh dijadikan sebagai alat alat pembelajaran, media pembelajaran? Oke. Atau we can use, boleh kita gunakan untuk keaktifan siswa? Siswa itu boleh guna Banci ini jadi dia aktif seperti itu. Boleh. Jadi ada ya tantangan untuk siswa itu ada ya, challenge untuk pelajar. Jika kita kasih ini, ayo kita main Banci gitu. Iya, boleh. Ada tak foto-foto gambar-gambar Cikgu Goh mengajar menggunakan Banci ini sebelumnya? Tak boleh sebab tak boleh macam mana, bila dia guna, kita guna secara online macam tu saja. Dia guna handset, dia tengok saja. Sebab dalam waktu remote learning kan. Remote learning tak ambil gambar lah. Ada permasalahan Cikgu, ada Bapak Arif Darul Faroki. Beliau mencoba membuat akun tapi ada kendala. Boleh Cikgu, maksudnya beliau ingin membuat akun Banci ini, dia ingin daftar, sign up, tapi dia punya trouble. Tak boleh masuk ke Banci macam tu. Boleh Cikgu coba Cikgu live dulu dari Banci Cikgu ni. Lepas tu Cikgu coba masuk ke Banci lagi. Saya log out, saya cuba log out. Okey. Okey. Nak tunjuk ajar lagi lah bagaimana loginnya. Jadi apakah login atau sign up gitu. Jadi awak anggap saja Cikgu sign out baru punya lah. Ya, boleh. Kita boleh sign up. Okey. Sign up ni. Ya. Rupanya ada dengan get free money building dan sebagainya kan, jangan tekan link yang tu. Lepas tu kita sign up free. Okay, free automatic after trial dia akan automatic free. Tapi bila dia kata macam tu, kadang-kadang kita takut dia masuk premium. Adalah pengalaman dengan apps lain macam tu. Okay. So get started for free. Okay, boleh terus continue dengan Google saja. Betul. Kalau ada akun Microsoft boleh ya. Boleh pilih. Ya. So, kalau pilih antara dua itu tidak ada free dari 30 hari itu ya, yang get started for free. Ya. Jadi saya continue dengan Google, sebab saya continue terus dengan Google saja. Saya tak pernah masuk dengan guna sign up dengan tu. Saya continue terus, dia akan masuk. Okey, terima kasih Cikgu Goh. Sebab Ibu yang tadi yang bertanya tadi semoga sudah terjawab. Kemudian ada pertanyaan lagi nih tadi Bapak Arif. Ada yang ingin bertanya, Pak Yayat. Halo Pak Yayat. Semoga tidak salah kalau saya panggil Bapak. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam Bapak. Bapak silakan bertanya langsung ke Cikgu Goh. Terima kasih. Ya, sambil memperkenalkan, saya dari Kota Tasikmalaya, Provinsi Jawa Barat. Untuk semuanya saja. Yang saya tanyakan, saya itu guru fisika, kimia, matematika. Nah, jadi banyak melibatkan rumus-rumus. Nah, bagaimana cara menggunakannya?
Terima kasih. Nah, Cikgu. Jadi Pak Yaya ini sepertinya guru mapelnya ini banyak multi. Iya, betul. Dia banyak rumus-rumus tu kan. Iya, Iya. benar. Macam mana nak gunakan? Okey, saya boleh edit sekarang. Dia itu memang soalan yang mencabar. Sebab tak pernah nak guna juga. Okey, saya cuba menjawab. Iya. Okay. Baik, di sini kita boleh nampak di sini ada tu sebab yang rumus-rumus tu dia tak ada yang masukkan rumus kan. Saya Ya, benar. faham soalan tu. Kalau tak boleh masukkan rumus tu, kita terpaksa lagi terpaksa lagi kena type di Microsoft yang ada ataupun Word Jadi yang ada rumus. kita buat di Word-nya copy. dahulu, after that, lepas tu kita bentuk kita jadikan PNG lah ya. Ya, kita boleh jadi PNG ataupun cuba copy paste. Ya, I see. Ya. Tapi prosesnya panjanglah sikit. Nambah pekerjaan. Ya, dia akan tambah pekerjaan lah. Tapi yang ini soalan bagus. Nanti saya soalkan soalan cikgu ataupun doktor kepada yang banci minta dia tambah. Tengok boleh tak? Ya, betul. Kalau Pak Yaya Soalannya bagus. Thank you. Terima kasih. Iya. Terima kasih betul. sudah bisa dipahami ya. Jadi jika sudah. Terima kasih. dalam bentuk rumus itu mau tidak mau Bapak harus membuatnya di Word. Setelah itu Bapak jadikan itu ke PNG atau JPEG. Oh iya. Terima kasih. Terima kasih Bapak. Terima kasih kembali. Sama-sama. Sayang gambarnya nggak pada kelihatan ya. Aduh Bapak, jaringan Aceh mah. Terima kasih. Drop. Jadi kalau misalnya Cikgu Goh mungkin bisa menunjukkan video, mengaktifkan video. Jadi Bapak Ibu ini sebenarnya penasaran dengan Cikgu Goh itu yang mana sih? Itu orang Serambi Mekah boleh nggak minta nomor WA-nya? Oh iya Bapak, nanti. Boleh nggak? Silakan tapi nanti ya Pak ya. Iya. Ya, halo. Iya. Juga webcamnya rusak jadi tak bisa nampak itu. Oh, oke. Cikgu Goh jadi sedang ada trouble dengan kameranya lah ya. Iya. Tidak boleh, jadi tidak bisa menunjukkan yang mana sih Cikgu Goh aslinya. Kasih. Ya Bapak. Selanjutnya ada ingin bertanya langsung Bapak Ibu, dipersilakan. Kita cek lagi di Q&A. Mungkin 10 menit lagi Kak Vika bisa. Oke, baik. Kita lewat Baik. Baik. Baik Bapak Ibu, masih ada pertanyaan lagi sebelum kita mencoba menyimpulkan atau Cikgu Goh menyimpulkan berkaitan dengan banci ini atau aplikasi banci ini itu seperti apa atau sebenarnya banci ini tepatnya atau layaknya itu digunakan untuk siswa atau pelajar sekolah rendah atau SD, SMP atau SMA atau sebenarnya dituntut para gurunya itu yang lebih aktif untuk berkreasi ataupun berinovatif. Jadi Bapak Ibu silakan untuk bertanya langsung. Masih saya buka satu kesempatan lagi. Ini dari saya pribadi. Halo. Ya. Halo. Ya, Waalaikumsalam. Lanjut. Sebelumnya terima kasih Cikgu sudah berkenan hadir online di Indonesia. Semoga Cikgu bisa berbagi lagi nanti sewaktu-waktu ya. Kita berbagi, sharing lagi dengan kami pendidik dan materi yang lain. Itu Cikgu. Ya. Dari kurang jelas tadi. Ya,
Saya tak di sini saya mohon maaf dulu sebab sini hujan lebat, saya tak dengar sebab. Oh ya ya. Diulang lagi. Saya ulang lagi ya. Cikgu, ya saya mewakili dari panitia ini, terima kasih sekali Cikgu sudah berkenan berbagi dengan kami semua di Indonesia. Semoga Cikgu ke depan di masa depan mau berbagi lagi ya, nak berbagi lagi dengan kami di Indonesia dengan materi yang lain ya. Yang lain yang berbeda. Boleh. We say thank you so much lah, udah berbagi di Indonesia di grup di seminar online Selasaan, memperkenalkan Banci kepada guru-guru Indonesia, dan terima kasih yang sedalam-dalamnya dari kami panitia seminar online Selasaan. Terima kasih banyak-banyak kerana beri peluang saya. Termasuk saya memohon maaf sekiranya terdapat kesilapan kata ataupun perbuatan yang menyinggung perasaan tuan-tuan dan puan-puan. Saya menyusun sekul jari dari hujung rambut sampai ke hujung kaki. Saya mohon maaf. Okey. Dan sekiranya ada peluang kita berjumpa lagi. Saya pastikan webcam saya okey dan kita dapat bertemu secara virtual dan macam itulah saya sangat bermohon maaf sebab webcam saya tak boleh on. Baik Bapak Ibu, jadi kita dapat simpulkan bahwa Banci ini boleh digunakan oleh tingkatan apa saja dari SD, SMP, SMA. Hanya saja Bapak Ibu dituntut untuk benar-benar berinovasi, terus mencoba. Mungkin walaupun ada kendala, silakan untuk berbagi di grup atau bertanya langsung dengan kita. Demikian ya Pak Cikgu Goh ya. Boleh. Bahwa Banci ini boleh digunakan cikgu dengan tingkatan apa saja, dari baik itu sekolah rendah atau sekolah menengah. Ya, demikian ya. Ya, betul. Ya. Ya, Baik terima kasih. Bapak Ibu, sudah bagaimana ini? Kak, sudah ya? Kita tutup ya? Halo? Udah? Oke. Baik Bapak Ibu semua, Cikgu Goh, terima kasih atas kesediaannya sudah berkenan hadir, dan saya kembali mohon maaf sebesar-besarnya karena saya baru hadir, baru tiba-tiba bergabung. Ada hal yang tidak dapat kita hindari. Dan terima kasih kepada Bapak Ibu peserta seminar online Selasaan. Absensi sudah di-share oleh panitia di kolom chat attendance. Untuk absensi saya hanya mengingatkan kembali, mohon email yang diisi jangan sampai salah, karena nanti tidak akan emailnya sertifikatnya tidak akan terbaca atau tidak akan terunduh. Jadi mohon benar-benar tidak melakukan kesalahan dalam pengetikan. Untuk rekaman nanti akan kita share di grup seminar online Selasaan dan Facebook. Kita akan bagi jadi ada tiga grup seminar online Selasaan yang sudah terbentuk. Insya Allah nanti akan kita dari panitia akan meng-share semuanya. Dan terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Kohming, mohon maaf kalau salah. Dan terima kasih lagi Bapak Ibu semua, terima kasih panitia, saya mohon maaf. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Bunda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih Mas Eka Yuda bersama adik Fika dari Aceh ya, Ibu Goh Kohming yang telah memaparkan panjang lebar tentang materi hari ini. Kami yang bertugas dari SOS mengucapkan mohon maaf jika ada kesalahan atau kekhilafan kata, dan kami ucapkan terima kasih kepada Nusantara yang hadir pada hari ini. Kita cukupkan kegiatan kita SOS malam ini. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.